Izin guru. Sajadah, ini sajadah. Izin lah. Silakan. Sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad An-Nabiyyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali busturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semua tokoh-tokoh yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu di dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan dicatat oleh Allah sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, malam hari ini kita diizinkan oleh Allah berkumpulan di tempat ini untuk bersama-sama mengabulkan hajatnya sahibul barnamij yang memiliki ini acara, yaitu keluarga Bapak Sunarto. Mudah-mudahan berkat kita mengabulkan hajat sidin, Allah Ta'ala pun mengabulkan hajat-hajat kita pada taat. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini kita berhadir di tempat ini memperingati 100 hari wafatnya almarhumah ibunda dari Bapak Sunarto, yang artinya malam hari ini seorang anak menyatakan dirinya mendoakan kepada orang tuanya yang sudah meninggal dunia, dan ini merupakan salah satu bentuk nyata si anak bebakti lawan kuitannya. Karena si anak mangganang lawan kuitannya nang sudah di alam barzakh. Amun orang sudah mati, itu kan kada kawa lagi baamalan, paget dah, tak kawa lagi hendak baamalan. Yang disebutkan oleh Nabi kita, idza mata ibnu adama, wa fi riwayatin idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min thalath. Apabila manusia mati, putus berataan amalannya. Pokoknya bila sudah mati, tak kawal lagi amalan. Adalah nihat orang mati sembahyang. Mun orang mati sembahyang dia jadi orang mandi pian. Mandi seorang di orang situ membegerang. Kan ada lagi nak kawal sembahyang. Bila sudah mati bersedekah kada kawal lagi. Bila sudah mati amalan macam-macam kada kawal lagi. Putus semua amalan kecuali ada 3. Ada 3 nang kada putus, terus pahalanya mengalir. Yang pertama disebut Nabi sadaqatin jariyah. Sewaktu hidup inya pernah melakukan sedekah jariyah. Ada pembangunan masjid, musalla, majelis, pondok, pembangunan jembatan, jalan dan lain-lain sebagainya. Ada 4 andil di situ, termasuk sedekah jariyah. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang memberi manfaat. Lagi inya hidup, inya melajari orang ilmu na manfaat, melajari orang mengaji Quran, melajari orang mengaji kitab, memberi nasihat-nasihat yang baik, itu ilmu na manfaat. Walau sidin meninggal dunia, ilmu yang ditinggalkan di dunia ini tadi
terus pahalanya mengalir. Makin banyak nang dilajari, makin banyak pahalanya. Mengalir terus, mengalir. Lalu yang ketiga Nabi menyebut awwaladin salihin yad'ulah. Anak yang saleh yang mendoakan baginya. Anak yang saleh yang mendoakan mangganang lawan kuitannya. Nah, malam hari ini sudah 100 hari ibunda dari Pak Narto meninggal dunia. Nah, beliau mengingat akan ibundanya, lalu mengirimkan bacaan-bacaan kebaikan, bacaan Yasin, bacaan tahlil, bacaan maulid, semuanya dihadiahkan kepada almarhumah ibundanya. Ini namanya merupakan bentuk nyata kebaktian seorang anak setelah ibunda atau setelah orang tuanya meninggal dunia. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, kita berataan bisi kuitan. Angkat tangan, angkat bisi kuitan. Mana bang soalnya mungkin ada bisi umma abah. Berataan pasti ada bisi umma lawan abah. Kada ada nang bang soal di pohon binja itu ada. Oh, ada guru aja manusia nang timbul di timun emas. Timun emas itu kan di dalam timun ada kakanak, itu entah bujur apa kada wallahu alam. Nah, jelas bilanya manusia ada juga bisi abah lawan umma manusia. Secara kebanyakan, secara umum kan kayak itu. Tatkala kita bisi kuitan, sebagai anak kita dituntut untuk berbakti kepada beliau. Yang disebut wabil walidaini ihsana, disebut Allah di dalam Al-Quran. Dengan kedua orang tua hendaknya kita berbuat ihsan, berbuat baik, sampai ada larangan-larangan dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sampai disebutkan wala taqul lahuma uff. Jangan engkau katakan kedua orang tuamu uff, ah, cih, mau, buyak, hah. Macam-macam ya contohnya, kias dan lain-lain. Toh jawabannya bahasa sini nang lah bisa. Nang atau cong. Nang, buyak. Ini termasuk up. Toh, hah, termasuk up. Itu dilarang di dalam Al-Quran. Wala taqul lahuma uff. Jangan engkau mengatakan cih, ah. Tapi katakanlah kepada orang tua dengan perkataan yang lemah lembut, perkataan yang baik pun inggih, kan kayak itu. Ada aturan dari Allah. Kita dituntut untuk berbakti lawan mama dan abah kita. Selama mama abah kita ada, kita dituntut berbakti. Sudah kadada pun tetap kita melaksanakan kebaktian kepada mama abah kita. Nah, yang mirisnya pian di akhir zaman, Nabi sudah jauh-jauh hari, ribuan tahun yang lalu Nabi memberikan apa namanya kabar bahwa di antara ciri kiamat sudah dekat. Nabi menyebut antalidal amatu rabbataha. Seorang budak melahirkan patuanan. Apa pahamannya? Di akhir zaman mendekati kiamat, banyak anak-anak nang wani lawan kuitan. Timpo-timpo orang bahari itu bila dicilingi mata oleh kuitan ranai. Kakak nak ini lain cilingi hapian nah napa abah ya kalahe kah abahnya waynya kalahe. Ini kakak nak wayah ini lain kakak nak bahari. Kakak nak bahari itu mengerti pian dicilingi kuitan. Kakak nak wayah ini melawan siapa. Ini sudah zamannya di mana banyak patuanan melahirkan budak melahirkan patuanan. Pahamannya banyak orang tua nang beisi anak durhaka. Contohnya nah, kuitan tuh diulah budak. Ini contoh. Banyak ditemukan di lapangan anak-anak nang bila bulik sekolah baju sekolah pacol. Salawar sekolah, rok sekolah pacol. Bahkan minta maaf, cawat disuruh kuitannya napasakan. Ada wah ini pian makon hancar ya ada bujuran ada pokoknya kuitannya disuruhnya napasakan cawat. Iya kuitannya hakon juga orang bila anak nyuruh napasakan cawat karase noh inya malambak ke cawat gitu tapasakan mak aja
hungang ento. Jangan pina model-model kau. Karasi sakakale kan. Ini cawat ya ngai. Ini cawat lu hai. Lain baju. Ini benda berharga ini. Kada kawa sembarangan, tapas ikam seorang. Jangan nyuruh kuitan. Dikarasi. Ini kada iya kuitannya lemah gemulai. Kenapa? Lamahan banget ayuha aku napasakan kan. Hari-hari lambak anak. Tuntong lambaknya terus kuitan, menyikat kuitan, napasakan. Iya. Hen. Ada pian kakak anak kayak itu. Katulahan lawan kuitan. Ini di akhir zaman, ini sudah babnya di sini. Makanya kita kada mustahil lagi melihat berita di TV ada anak memukul kuitan. Ada anak membunuh kuitan. Bahkan ada juga anak nang mendenda kuitan. Kuitan didenda berapa miliarnya mendenda kuitannya. Ini kakak anak ada bekel ini. Kuitan dihutangkan kayak apa kisahnya? Menghutangkan kuitan tuh kayak apa kisahnya? Pikirakan bang, seorang bahari bangsul di mana? Keluar tuh bahari di mana? Di parut siapa badiam, di rahim siapa keluar, di jalan mana keluar, nang maharagu menggendalakan siapa? Kada berpikir, ini kada berpikir. Ini akhir zaman pian. Pokoknya bila sudah tapahwal lawan kuitan mau masukkannya ke penjara. Ini wayah ini. Kada mustahil pian ada ulun suah tatamo. Gara-gara mamanya menghibahkan tanah, kemudian mamanya nih ada tasalah apa di situ dalam penghibahan, ditarik kembali. Ternyata hibahnya ditarik kembali oleh mamanya. Anaknya ma'amuk, langsung mengadukan ke polisi. Masuk penjara kuitan. Purunnya membuat kuitan dalam penjara. Ini kakanakan wayah ini. Adalah suah tadangar bahari, kakanak bahari masukkan kuitan ke penjara. Dada, wayah ini ada. Pokoknya bila umahnya ke abahnya salah, kada peduli. Bila mau jebloskannya ke polisi. Kada pedulinya. Kan kakanak wayah ini. Mudahan kita diberi anak soleh-solehah berataan. Kada gegempangan pian. Wayah ini nih zamannya sudah nah. Zamannya. Makanya kewajiban bagi kuitan mendidik anaknya dengan pendidikan ilmu agama. Makanya sudah ulun sampaikan, wayah ini kakanakan banyaki memasukkan pengaruh ilmu agama ke dalam dirinya. Masukkan anak di pondok-pondok pesantren. Kalaupun inya hendak sekolah umum, usahakan tetap ada kaitan dengan agama. Pagi inya ke umum, siang misalnya masih ada les macam-macam, malam ke majelis ta'lim. Jangan kada, terus kita dorong anak kita, terus kita dukung anak kita. Tujuannya apa? Supaya anak ini bisa menjadi qurrata a'yun, penyejuk mata gasan kita. Wayah ini kita nyaman melihat inya, kaina kita tuha nyaman jua melihat inya. Kita sudah mati di alam kubur, kita berdiam nyaman jua meninggalkan anak nang kayak itu. Berkat dididik ilmu agama. Tapi lihat timun anak kada dididik ilmu agama pian. Mulai lagi halus dimanjakan. Mulai lagi halus dibiarkan, kada bisa dididik, kada bisa dipadahi. Lihat, belum pian meninggal dunia itu kadang-kadang sudah maulah hati kayak masuk neraka perasaan. Belum lagi mati asa di neraka ada berdiam. Kenapa? Salah seorang orang bahari itu berhimat mendoakan anak supaya anak ini jadi orang soleh. Nanti almarhum Guru Bangil itu dalam sejarahnya nih, minta maaf di belakang nih ada murid-muridnya Guru Bangil, masya Allah, orang-orang tuha kita. Guru Bangil itu paling luar biasa mendoakan anak. Anak beliau 27 guru lah, 27 dari 3 orang bini. Guru Bangil bisi bini 3, bisi anak 27. Jangan beh. Amun tiga anunya kada apa, biasa aja. Jakanya seikong pabriknya 27. Itu luar biasa benar. Ini kan 3 sidin, 3. Anak sidin 27. Itu semuanya anak-anak beliau didoakan. Tiap malam bila tahajud anak ini didoakan. Diangkat perorangan anak ini didoakan, ya Allah jadikan si anu ni saleh, si anu ni soleh, si anu ni soleh. Didoakan terus, didoakan.
Itu guru bangil loh pian. Sekelas guru bangil nang kayak itu behimat bekurinah mendoakan anak. Wali, ulama besar, dikenal kewaliannya di mana-mana. Kayak itu sidin mendoakan anak. Sekarang bulikakan ke kita. Berapa kali kita mendoakan anak setiap hari? Ayo. Oi. Berapa kali mendoakan anak sehari? 5 kali. Ya, 5 kali berarti tiap tuntung sembahyang. Nah, ada nanya hotakan 5 kali itu paling kada ada pian. Makanya jangan lupa kita mengamalkan doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Untuk pasangan supaya jadi penyejuk mata, untuk dzurriyyat keturunan supaya jadi penyejuk mata juga. Artinya pasangan hidup kita nih maulah kita nyaman, anak cucu kita pun maulah kita nyaman. Ya kan hidup nih ujian biar. Kita hidup nih berataan menjalani aturan yang sudah digariskan oleh Allah Ta'ala. Kada sama apa nasib lah. Ada orang yang dibari laki lawan bini rasuk ruhui rahayu. Ada nang kayak itu tuh. Diberikan Allah Ta'ala ujian, inya lawan bininya rasuk terus. Kada bisa tambah wal, tapi diberi ujian bisi anak macal-macal. Oh ada orang kayak itu. Mama abahnya ahli ibadat, mama abahnya ahli kebaikan, ahli majelis, tapi diuji oleh Allah Ta'ala bisi anak nakal. Ada orang kayak gitu. Ada juga yang bisi anak baik banget, uma abahnya nakal. Uma abahnya nang nakal tapi bisi anak baik pian. Ya Allah, bisi anak baik. Mama abahnya maling, bisi anak polisi. Barokah. Ini luar biasa bener pian. Mama abahnya jadi maling tapi anaknya jadi polisi. Jadi bertolak belakang nih pian. Ada orang kayak itu, mama abahnya penjahat tapi anaknya orang soleh. Ada kan sudah ulun kisahkan tuh pas di Masjid Pandansari semalam. Ada anak lahong, ngerti lahong? Pak Narto ngerti lahong, Pak? Lahong enggak ngerti? Ah, WTS tuh. WTS tuh lahong. PSK, pekerja seks komersial. Itu bahasa Banjarnya lahong. Hah? Iyalah lahong. Ya. Mau menjenging itu aja nanti. Bapak aja behimat rasakan gitu aja. Mamanya lahong bian, tapi bisi anak jadi ulama. Ada ceritanya. Saban hari mamanya diam di komplek pelacuran, melacur, tapi inya sadar gawiannya salah. Cukup aku yang salah, anakku jangan lagi. Akhirnya anaknya dititipkannya ke pondok pesantren. Lahong memasukkan anak ke pondok. Akhirnya selesai di pondok, anaknya jadi ulama besar. Mamanya lahong aja. Kan? Ngapa aja? Ada naga gembangan biar. Mama abahnya penjahat, tapi anaknya jadi orang soleh. Ada ngarannya gini ujian. Ada nang umanya nang baik, anaknya nang baik, laki atau abahnya nih nang kada sanuno. Uma malam nih nyembaba kada bisa naik malam. Pokoknya bila naik jam 7 subuh. Di mana ya berdiam ya? Barung jam beli bang. Pokoknya mulai jam 7 malam sampai jam 7 subuh hanyar bulik. Bisi abah nang kayak ini. Umanya baik aja manhajud di rumah. Anaknya baik aja tapi bisi laki bisi abah nang kayak itu. Ada juga orang nang beisi laki baik, abah baik, anak baik, tapi bisi bini ya Allah liar pada kuda. Bisi bini liar pada kuda. La ilaha illallah. Pokoknya nang bemasak di rumah laki, batatapas baju laki. Inya datang ke rumah pacul baju lurut laki napasakan. Tahu urusan. Laki ini jadi babu, jadi pembantu di rumah. Laki ini kayak apakah lah modelnya tuh di bawah jajakan inya.
Inya na memimpin di rumah tangga. Oh kada kisah kemana-mana tulak awan lalakian ke situ kemari. Hon wanita panggilan. Iya liar pada kuda tadi. Ada aja orang ujian nangka itu. Ini pang ujian hidup sudah. Nah maka kita selalu minta lawan Allah supaya azwajina pasangan kita dan dzurriyyatina anak cucu kita keturunan kita qurrata a'yun semuanya jadi penyejuk mata. Pasangan hidup kita jadi penyejuk mata, anak cucu kita pun jadi penyejuk mata. Nyaman hidup di dunia, rasa di surga. Karena pasangan hidup bagus, anak cucu pun bagus juga. Ini untung benar pian. Wah sawar kayak Rasulullah tuh lah. Nabi dengan Siti Khadijah, Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah. Luar biasa. Rumah tangga yang tidak pernah diriwayatkan ada cekcok. Kada suah. Tapi kalau kita berataan mengaku aja suah cekcok berataan lah. Angkat tangan, nang kada suah bakalahi dua lagi bini. Angkat tangan. Dada pasti suah takalahi. Ada harapan kada takalahi. Cumanya nih. Ulun ingat almarhum Ustadz Arifin Ilham pernah berucap, ujar Sidin, kemesraan itu akan bertambah mesra saat terjadinya perkelahian. Imbah tuntung bakalahi itu rasa pangantin hanyar. Bujuran toh. Coba pian tes malam ini bakalahi lo laki. Hakon. Bakalahi dua laki bini kan, malam misalnya deh hari malam bakalahi nyam bini guring di kamar, nyalaki guring di luar. Pokoknya kada mau bersatu. Karena subuh tuh rame toh. Rame subuh tuh pian. Nyam bini bangun menjarang banyu, memasakakan nasi goreng. Banyak abahnya kita makanan yuk. Han, padahal malam tadi bakalahi. Orang mung bujur-bujur nak bakalahi, lusah dimasakakan ranai. Cuma ini kan kayak apa yulah rame nih. Timbul banyak makanan berangutan masih. Wah, makan berangutan. Imbahnya tuntong karena ada toh di salah-salah di manakah ada celahnya pina begagayaan rasok rame pulang. Makanya imbah tuntong bakalahi betianan pulang. Itu tuh kemesraan dah timbul pian berkat bakalahi. Banyak orang kayak itu pangalahian sarak maka kada. Kalahi haji betumbau kada lawas betianan pulang seikong. Kan para jekian bener sidin. Ingatakan orang pangalahian tuh jarang mau sarak pian. Jarang. Malah nang seterusnya tuh banak pulang sidin. Itu berkat bakalahi. Ada raminya juga bakalahi itulah, ada raminya juga. Pandang sisi positifnya. Nah kayak itu pang, makanya diperlukan di dalam rumah tangga itu saling paham memahami, saling maklum memaklumi. Karena nang kita bisi pasangan di berataan pasangan tidak sempurna. Kalau pian hendak mencari pasangan hidup yang sempurna, seumur hidup pian kada kawa bisi pasangan. Karena pasangan pian tuh pasti ada kekurangan. Akan tetapi kekurangan yang dimiliki pasangan hendaknya ditutupi oleh kelebihan masing-masing. Laki menutupi bini, bini menutupi laki, lalu saling tutup menutupi. Kan kayak itu toh, kayak itu orang berumah tangga. Laki kada bisa memasak, bini masakakan. Aku aja laki tahu makan aja, kau memasak. Aku membasuhi ayoha, aku rajin aja basuh. Jangankan piring, mobil aja aku basuh. Itu jadinya laki ini urusan bawa basuh bisa. Itu bagus kayak itu ada kerjasama dalam rumah tangga. Nang kayak ini jarang pang tak kalah pian. Bini bemasak, tuntuk laki menyiapkan piring. Tuntong makanan, bini bebasuh, laki menyusuni di rak piring. Bini betetapas, laki berjemur. Bini besesapu, laki melap lantai. Ini jarang tak kalah nang kene. Nang mau takalahi itu pian, iya bini menjarang banyu, ya bini bemasak, ya bini nyiapakan, ya bini betetapas, ya bini berjemur, ya bini maharago anak, ya bini matar anak, ya bini becari, pagati amok bini. Besar kelakuan seorang juga mulilit terus kakak itu, belingker kayak tadung. Hari-hari di kamar nang kakak itu, pagati bini amok, wajar bini amok, Han.
wajar aja bini amok. Kelakuan seorang juga salah. Amun sudah kita nih baik kelakuan, awan bini bagus diginii pulang tatap jadi mamai bini, nah ini bininya napa masalah nih. Aur laki aja jadi mamai entang-entang banyak bisi muntong mamai kan kayak itu tuh Bang. Makanya ya saling paham, memahami bini, memahami laki, laki memahami lawan bini kayak itu rumah tangga. Nah supaya itu bisa terrealisasi nampak, maka kita selalu minta kepada Allah dengan doa Rabbana hablana tadi itu tabuat min azwajina. Lalu selanjutnya qurrata ayun, dzurriyyatina, meminta anak cucu supaya jadi qurrata ayun, menjadi penyejuk mata. Pian bisi anak soleh, bisi anak solehah itu lebih mahal harganya daripada dunia dan seisinya. Ulun banyak mendengar orang sugih curhat, banyak kada seikong berdua nang curhat, menangis curhat nih kada nang curhat nang iincaan bujuran, menangis garung-garung bunyi tangis. Ya Allah guru, untungnya guru orang nang bisi anak soleh soleha, untungnya. Entah maaf lah, ini kebetulan kisahnya tak ulun nih. Ini bukan sombong. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Karena netizen nih potong di YouTube. No ada nama ngomen Ustadz Yanur sombong. Itu gawian netizen aja tak. Nang tatak video nang kada sampurna. Silahkan hendak memotong video untuk dakwah tapi nang bujur-bujur sempurna. Jangan menimbulkan kontroversi. Kena ngalih, ini zaman fitnah. Ngalih ini pian. Kebetulan kisahnya tak ulun, datang orang sugih nih, sugih liwar, datang nangis, apa jualan nih, maka sugih beliau nih, nama nangis datang nih, kira nih, kah talilit hutang kah, asa kada mungkin je orang sugih pada seorang talilit hutang. Sekalinya mengisahkan anak, ya Allah guru, ulun guru andaikan bisi anak nang kaya pian ini nah. Biar haka depan duitan, yang penting bisi anak kayak pian. Himong hati, ambil menangis sih din. Dalam hati ulun membisi anak juga kayak ulun kada depan duitan amok juga, kada berduit. Kada nyamanan hidup kada berduit. Mbah, kada nyamanan hidup kada berduit pian. Bujur duit tuh kada dibawa mati, tapi mau kada berduit rasa mati. Emang kayak itu Bang. Kadang nih maksudnya ucapan sidin tuh saking berharganya anak nang baik. Aku aja sidin bisi anak, ya Allah mana sudah lalakian beretaan saban malam guru mau kelakuannya maaf pacil menjinit saban malam menjinit jinit saban malam itu aja gawiannya. Maulah sakit hati guru aku disupan. Aku nih awak tuha sudah haji lagi di kampung, tapi bisi anak nang kayak ini, tolonglah guru, menangis sidin, curhat nang kayak itu. Dia bila sudah curhat tuh lalu hujung-hujungnya minta banyu, nang kayak itu. Nah minta tawarakan guru, minta tiupakan, mudahan anak ulun soleh, anak ulun jadi orang baik. Tiupakan, nah masalah ampeh kadanya tuh urusan Allah Taala. Penting tiup ranai. Nah tapi ada amalannya pian, ada amalannya. Kalau ada orang-orang nang macal kelakuannya, buntat kelakuannya, itu ada dalam kitab. Ini yang merekam bisa diingat, rekamannya bisa diulang-ulang kembali. Yang bawa pulpen, kertas bisa ditulis. Kalau kadang bawa kertas bisa ditulis di HP. Mun Imam Syafi'i dah kawa dituruti, itu pakai liur nulisnya tuh. Imam Syafi'i bawa pulpen kada, bawa kertas kada, pakai liur tulis sidin di tangan. Ini babnya Imam Syafi'i. Apa aja Imam Malik maka menulis pakai liur nih, sekalinya menulis hadis di tangan. Kawalah aja Imam Malik ikam baca, dasar bujur dibaca Imam Syafi'i, bujur berataan. Itu makomnya Imam Syafi'i. Mungkin kita ini kita kawa behimat nulis pakai liur, tangan warabu bau. Tak baca maka kada. Ada amalannya di dalam kitab tuh disebutkan, apabila menemukan orang yang berisi sifat kada baik, contohnya apa? Penzina. Penzina nih macam-macam kelakuannya lah.
bisa ke komplek pelacuran ataupun rancak nongkrong-nongkrong di tempat yang remang-remang tuh. Itu tadi penzina atau pemabok atau kada bisa sembahyang. Sembahyang dia bisa. Kada balang kambingan lagi, balang hadangan. Saking hirangnya anu siang ini, kada ada lalu nang bebelang putih-putih. Pokoknya parai lalu sembahyang. Ataupun maksiat-maksiat yang lain, misalnya katuju menampiling bini, kawa ditambahi cileh, kawa ada nyamanan pian bisi laki penampilingan. Binian ini kan perlu disayangi, di lemah lembut. Ini kan ada bisi laki tapau bilang bini, bisi laki bila bini memasak karau pancinya tawakakannya ke bini. Ada orang kayak itu mau kon cari no mau kada berujung baru nijar dasar ada bang mau hakon mencari ada saduniaan nih. Nah bila tatamu nang kayak ke itu misal ikhtiar pian dipintakan banyu kasih to kamari kada mau ampeh, ada bisi anak pemabok atau terlibat narkoba kemana-mana mintakan banyu kada ampeh, limat aja udah kumpulannya ya kada ampeh juga. Ada habib, ada guru, minta banyu, ada habib, ada guru, minta tiupakan, ada habib, ada guru, tetap kada mau ampeh. Coba pang syariatnya nih nah dijalankan. Satu syariatnya, cari baju yang pernah inya pakai. Baju tuh pernah inya pakai. Asa suah aja biar sekali. Cuma mun kawatu nang lawas kada ta pakai. Mun inya hanyar nukar pian ambil amoknya kan cari mana baju ko nah hanyar tadi jar. Nang kira-kira nang inya ibarat diambil baju tuh inya kada curiga, baju kada tak pakai, cuma pernah inya makai. Yang terakhir makai itu inya, nang terakhir makai itu inya, jangan laki seorang. Nah ada ditambahi anak, nah makai memorok baju anak laki ampian setaka laki itu kan nanya. Diambil baju tuh tadi, lalu baju tuh ditulisi dengan ayat Al-Quran. Bacaan ayatnya kayak ini, ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saydi wa antum hurum innallaha yahkumu ma yurid. Tulis to ayat di baju tadi ditulis ayat itu. Tuntung menulis, nah cuma menulisnya nih pian baudo menghadap kiblat. Kalau perlu jangan behinak, menulisnya jangan behinak. Nah tulis, nah jangan behinak sampai mana tahannya, kada tahan lapas lo, jangan dikarasani mati pian. Lapas dulu hinak, lapas tulisan, tarik bahasa, tulis lagi sambil hati itu berzikir Allah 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 Allah. Tuh menulisnya kayak itu. Imbah tuntung menulis pian baca itu ayat tadi. Mbah tuntung menulis ayat itu pian baca. Selesai pian membaca ayat itu lalu baca doa berikut ini. Doanya Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina wazzair wal maisir, atau misalnya maksiatnya nang apa boleh ditambahi wasyurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi pulan bin pulan fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Habis itu baju tadi pian gulung masukkan ke dalam kuburan. Bajunya nang dikubur, lain kakanaknya nang dikubur. Bajunya nang dibuat ke dalam kuburan. Kalau bisa kuburannya nang kada tahu pian ngarannya. Maksudnya tuh kuburan bahari. Lawas kuburan tuh sudah ahli warisnya kada ada lagi. Kuburan itu pian tabuk sedikit, gasan membuat baju tadi. Pian masukkan baju itu ke dalam kuburan, lalu pian ucapkan
kama mata sahibul qabr yamutuz zina waz zair wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Tutup dengan salawat, dikuburakan, diratakan tanahnya. Pandangan batin, sebagaimana mati ini orang dalam kubur, mati akan jua ya Allah hai kalakuan inya nang kada baik tadi. Itu ada aturannya dalam kitab. Ini kada menyalah, pian ulama mengaturkan nang menyalah tong pun dukun. Itu namanya lah. Nah, ini ada aturan dari kita. Ulama kita seperti itu memberikan arahan. Kalau kada data dapat belum tatamba, bisa pian laksanakan itu. Insya Allah mujarrab. Dan ulun sudah rancak menggawi nang kakak itu. Macam-macam balang. Ada nang kada babulikan dari karomah. Ya nang jam 7 tulak jam 7 bulik dah. Imbah kan aku burakan mimak di rumah. Jinak di rumah. Bacari gendah kon lagi. Kami tak lalu mimak pulang guru aja. Aku pulang sakit hati aja nyambini. Ada tak lalu mimak di rumah apa nyambini datang anu guru aja diulah panglaki ku tuh aja supaya jinak aja di rumah aja. Pas kabul nyarjare kada atau bagaya aja intolah. Anu ni dasar bujur imbah itu tertutup hatinya pian. Kada ada lagi liur hendak ke situ tuh kada ada. Bahkan ampun maaf ada yang apa namanya rumah bahigaan lawan masjid, tapi seumur hidup kada bisa ke masjid. Rumah bahigaan lawan masjid, tetangga nih jaka panggung nih rumahnya, gedung nih na masjid, betetangga seumur hidup kada suahnya ajak masjid, kecuali hari Jumat 5 waktu kada bisa, di rumah aja orangnya. Kalau pang jakanya di rumah tuh dapat Rasulullah kan mendatangi ke rumah Rasulullah menjadi imam, ya kada apa-apa nya kada turun ke masjid itu lain urusan. Napa jurang maka kada turun ke masjid? Di masjid imamnya biasa aja, aku di rumah Rasulullah imami Abdul namana nyatai Abdul di situ Rasulullah jadi imam, tapi adalah orang kayak itu wadah kita ada kita nang kayak itu kada turun siden, kada bisa lalu diulah nang kayak tadi pian. Bajunya ditulisi itu tadi dikuburakan. Kada lawas. Mung kada salah prosesnya seminggu imbah dikuburakan langsung jadi cicak masjid. Mengertilah cicak masjid. Ada terus di masjid, tanda hulu pada kaum datang. Kaum belum datang, sidin sudah mangatiki akan lampu masjid. Rajin-rajin kada bisa nang kayak itu. Han nyambini sampai nyambini itu tangis pian, tangis bahagianya melihat laki mau ke masjid itu toh mujarrab pian. Nah jadi nang mendengar riwayatnya malam hari ini, kisahnya nang ini bisa pian pakai, bisa pian amalakan, bisa pian gunakan untuk menambahi nang macam-macam tadi. Ada bapak halal gawi nang kayak itulah gawi. Banyak pian nang artinya ditiupakan banyu itu kada mampan banyak. Jadi ini salah satu amalannya. Nah ini supaya anak-anak kita ini menjadi qurrata a'yun. Hadirin sekalian, ketika kita menjadi anak, kita berisi kuitan, kita berisi kewajiban bakti kepada mama abah kita. Apabila kita bakti dengan mama abah kita, itu kunci kesuksesan dunia sampai akhirat sudah ada di tangan kita. Pian hendak melihat orang diridhai Allah, hendak mengetahui orang tuh diridhai Allah apa kada? Gampang. Kuncinya bila mama abahnya ridho lawan inya, berarti Allah Ta'ala ridho juga. Karena disebut Nabi ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah terletak pada ridho kedua orang tua, murkanya Allah terletak pada murka kedua orang tua. Kalau mama abahnya sudah mengatakan aku ridho, berarti inya sudah mengantongi ridho Allah Ta'ala. Untung benar pian. Makanya sebagai anak kewajiban kita menuntut supaya mama abah itu ridho lawan kita.
Kayak apa caranya supaya kita bisa mengambil hati Kuitan kita? Misalnya pian belima badang sanak, pian lihati dang sanak pian tuh. Bisa kadakah mengambil hati Kuitan? Bisakah kadakah menyenangkan hati Kuitan? Berlomba-lomba menyenangkan hati Kuitan. Lihat aja, siapa anak yang paling bakti lawan Kuitan, itu anak yang paling sukses dunianya maupun akhiratnya. Karena ini dalam pikirannya selalu ingin membahagiakan mama abahnya, selalu hendak menyenangkan orang tuanya. Itu yang dipikirkannya. Kalau pian kawaka itu pian jamin dunia bahagia, akhirat bahagia, jamin sudah. Banyak cerita-cerita orang-orang sukses latar belakangnya berbakti kepada orang tua. Contohnya siapa? Ada seorang wali di Condet di Jakarta sana, namanya Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Beliau menjadi wali, salah satu wali yang dikenal doanya mustajab. Habib Umar bin Hud Al-Attas itu, sidin apabila mendoakan orang langsung kabul. Ada orang datang membawa banyu sebotol, bib mama ulun garing, hanyar banyu atau dibawa, bawa bulik di sini. Belum ditiup, belum dijapai, belum apa-apa, bawa bulik minum makan. Minum makan lawan nang garing langsung ampe. Saking hebatnya tuh, kada ditiup, kada dijapai. Cuma udah bawa bulik gitu aja ampih nang garing. Kita betuhuk niup ya kada ampih juga. Beda makomnya lan sidin. Pangabulan doa sidin, apa aja nang disambat sidin jadi kenyataan. Ada lagi beliau pernah menjamu orang datang beberapa buah bis ganal, datang bertamu lawan sidin. Sidin menjamu cuma pakai banyu satu teko, banyu secirat, cukup minum berpuluh-puluh manusia. Mustahil pian berataan minum sacirat mayo berapa buah bis nang datang. Ini karomat. Kenapa sidin bisa kayak itu? Salah satu amalan sidin, selagi beliau mamanya hidup, beliau melayani mamanya dengan penuh, luar biasa sidin melayani mamanya. Di antaranya apa? Saban hari sidin mencibukakan banyu gasan umanya. Itu waktu di Hadramaut, sidin naik gunung turun gunung, naik gunung turun gunung, naik gunung turun gunung, sampai disambati orang, apa namanya tuh bahasa kita di sini, tajau berjalan. Apa bahasa Indonesianya tajau tuh yuk? Gumbang. Gumbang makin nyalain. Ya tajau ya gumbang. Apalah tajau? Tajau itu apa Pak Narto? Bahasa Indonesianya. Tong. Oh tong, ya tong. Tong air itu nah. Sampai disebut Habib Umar ini tong berjalan. Tong air berjalan, tajau berjalan. Kenapa? Orangnya halus tapi tajau nang dibawa. Nah, itu nang dibawa gesan apa? Menyediakan banyu untuk mamanya. Berkah kebaktiannya itu Allah Ta'ala berikan kewalian kepada beliau. Akhirnya beliau pindah ke Indonesia, hijrah ke Indonesia, berdakwah di Indonesia, meninggal pun di Indonesia. Itu Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Ada lagi wali yang sangat bakti kepada mamanya, yaitu Sayyidil Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang. Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi yang di Kuitang sana, Habib Ali Kuitang. Itu baktinya lawan mamanya luar biasa, pian. Sampai pernah ketika majelis itu beliau, orang banyak hadir. Tiba-tiba dipanggil oleh mamanya, "Le, kesini Le." Langsung beliau menyetop pengajian, meminta maaf kepada hadirin, pengajian istirahat sebentar, saya mau menemui ibu saya dulu. Karena ibu saya memanggil. Masuk sidin. Padahal mamanya ini memanggil bukan sesuatu yang sangat-sangat luar biasa, kada sesuatu yang biasa-biasa aja, cuma memerlukan anak. Apakah nang disuruh minta ambilakan kayak itu nah? Perkara yang sepele, bukan perkara nang besar-besaran, kada. Perkara yang sepele, memanggil anak rahatan pengajian dihadiri ribuan manusia. Bayangkan kebaktian Habib Ali, rahatan dihiau oleh Kuitan, stop beliau pengajian. Minta maaf dulu, pengajian kita istirahat karena mama saya sedang memanggil. Kayak itu sidin. Berkat kebaktian beliau itu, ya Allah, derajat beliau makin tinggi, derajat beliau makin naik, terus melambung tinggi derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berkah kebaktian lawan Kuitan. Pejabat-pejabat yang sukses, yang amanah, itu rata-rata latar belakangnya berbakti lawan Kuitan. Maka pernah kita menemukan kesimpulan,
di dunia ini setiap laki-laki yang sukses pasti ada 2 orang perempuan di belakangnya. Setiap laki-laki sukses pasti ada memiliki 2 wanita. Pasti ada, Pian. Jangan salah paham. Ini salah paham berarti 2 lagi guru bisi bini. 2 wanita pengajar. Ada juga nambah lucu, ada juga bang kayak ini nah. Setiap laki-laki sukses pasti memiliki bini namanya Rikan. Ada juga. Ada juga jadi buahnya bagi di WA. Kata-kata nahungang aja gitu. Nang bujuran itu setiap laki-laki sukses pasti memiliki 2 orang wanita di belakangnya. 1 ibunya, 2 istrinya. Dua wanita ini adalah wanita yang sangat besar jasanya terhadap seorang laki-laki. Lihat aja laki-laki itu sukses, mau apapun profesinya, entah ia jadi ulama, jadi pejabat, jadi pebisnis, jadi pengusaha, jadi apapun, orang itu pasti di belakangnya 1 ada mamanya yang luar biasa mendidik dan mendoakannya. Mama ini luar biasa, Pian. Pengaruh mama ini luar biasa. Makanya dengarkan tali ngabinian. Buhan Pian itu pengaruh Pian lawan anak hampir 60 sampai 70%, bahkan bisa sampai 80% pengaruh Pian ada kepada anak Pian. Kalau lalakian pengaruhnya sedikit aja. Binian paling banyak. Makanya Pian hati-hati dalam Pian mendidik anak, bepandir kayak apa itu lakas anak meniru. Makanya lihat ya anak kita rajin. Kada jauh fotokopiannya lawan umanya. Bila umanya para juan, anak kurang tambah. Para juan juga. Bila umanya muntungan, lanteh umanya, anak lanteh juga tak. Umanya bawa pandir carcus, anak carcus juga pandir. Ini aku kurang tambah fotokopiannya kayak itu nah. Nah maka tatkala Pian bisi anak, bu ibu, pemuntungan Pian jaga. Kalau Pian mahir muntung baik, insya Allah anak Pian baik juga pemuntungan. Tapi bila muntung Pian pembarangan, hati aja anak Pian. Pembarangan tuh juga. Lawan laki hiji bakau. Oh abah mau, kau hendak kemana? Itu anak 4 juga. Abah mau, kau hendak kemana? Ya. Umanya bang menghuluakan bakau. Makanya kakanakan ini kata kau, Pian dihuluakan tuh kata kau, inya menjiplak aja gawin kakanakan tuh memfotokopi. Kayak apa keadaan kuitannya dijiplaknya tuh bang dah. Ini sifat kakanakan. Makanya di hadapan kakanak tuh kan bepandir baik-baik. Kalaupun kita membiasakan lawan inya beulun, nak Pian hendak kemana, ulun hendak ke ano, itu dibiasakan. Jangan dibiasakan nang kau habis kaunya berarti orang. Ya mau di Banjar nih jarang bang tak kau, mau di kaluasana kau terus. Mungkin dia bisa mengarahkan habis anak iya abahnya di kaunya juga. Kau hendak kemana abah aja timbul kayak gitu. La ilaha illallah. Peran bibinian ini luar biasa. Peran seorang ibu luar biasa. Makanya Pian, kalau Pian hendak anak Pian misalnya jadi hafiz Al-Quran, ini sebagian bocoran yang harus kita berikan kepada masyarakat kita supaya anak-anak kita nih jadi penyejuk mata berataan. Kalau Pian misal hendak bisi anak hafal Al-Quran, cara mendidiknya bisa mulai dari kandungan. Rahatan batianan Pian kawa mendidik anak. Cara mendidiknya kayak ini. Misal batianannya Pian sudah 4 bulan 10 hari lewat atau 5 bulan, kan sudah hidup toh, sudah hidup dalam parut. Imbahnya sudah 5 bulan, Pian hendak melajari anak Pian jadi apa? Hendak membiasakan anak baca Quran, digaraknya pusut parut Pian ini nah, dielus-elus talo kali. Nak bangun, nak bangun, kita baca Quran yuk. Bangun tanya di dalam, langsung Pian baca Quran. Itu anak Pian di dalam menuruti Pian baca Quran. Itunya di dalam kayak itu. Tapi digarak dulu lah, karena ia dalam parut guring. Akan tuh guring aja gawiannya. Makanya lihatinya pas lahir ke dunia, matanya tuh satu mat aja bebuncalak guring pulang. Nya mahir dalam parut guring. Mahirnya tak guring terus. Terus Pian biasakan baca Quran mulai dalam kandungan.
atau pian hendak memproduksi anak ahli maulid, ahli burdah, pian pusut aja. Nah, parut nih di pusat. Nak, bangun. Kita beburdahan yuk. Hanyar pian baca burdah. Jangan menggunakan wara beburdah maka kada. Mbah pusat, nak bangun aja kita beburdahan. Makanya mutar lagu nang India. Kue batahe, kue batahe. Itu aja hafalan anak kue batahe, kue batahe. Kada nyamanan kue batahe pian. Kau dimakan. Woi betahin apa beren. Allah. Nah itu proses hendak membentuk anak jadi hafidhul Quran. Lalu keluar inya dari ke alam dunia nih kan, dari rahim ke alam dunia. Pas inya keluar ke alam dunia ini mulai usia 0 sampai 30 hari itu pian perdengarkan bacaan Al-Quran spesial juz 1. Jangan bercampur. Pian bila hendak bakal lahi berjauh pada anak. Jangan bakal lahi higa inya talinganya khusus mendengarkan Quran aja. Selesai usia 31 sampai 60 hari putarkan juz 2. Usia 61 sampai 90 putarkan juz 3. Terus diputarkan per bulan 1 juz. Jangan dicampur-campur. Insya Allah sampai 2 tahun itu umur anak selesai 30 juz. Karena bila inya mulai belajar membaca Al-Quran, misalnya umur 4 tahun sudah mulai mengaji Quran, inya mendengar Quran tuh kada asing lagi biar. Kayaknya tuh biasa sudah dengar Quran. Sekali mendengar langsung berikit. Kenapa? Mulai lagi halus sudah mendengar. Paham biar? Itu caranya supaya anak pahapalan Quran atau pahapalan baca maulid kayak itu. Karena kakak-anak itu sifatnya otaknya ini menyerap apapun yang dibaca, apapun yang disambat diserap oleh otaknya. Biar lihat aja kakak-anak tuh apa yang dilajari lagi halus karena kaganalnya dia ingat ini otaknya ini menyerap ya. Makanya kan ada tuh waktu video pertama dulu dipotong buhannya itu ada ulun melajari ma'ayun anak sambil baca kalimat tauhid, orang bahari kan ulun nyampaikan. Tapi sebaliknya bila pian melajari anak di ayunan nang kada baik, ganalnya pasti kada baik. Sambil ma'ayun anak pian bernyanyi kambang waluh malarak sanja diputik tunggal kakian amun si aloh hendak bilanja mintalah duit kalalakian. Mulai lagi halus kayak itu dilajari, insya Allah ganal kena bisi remeng-remeng. Secangkir kopi 15.000. Padahal siapa ada kopi nang secangkir halus gitu 15.000. Kenapa yuk? Mulai lagi halus dilajari sambil mayun anak tuh. Apalagi mendasar lagunya nang lay panggil aku si Jablay. Makinnya jadi Jablay. Kalau lagi halus dilajari kayak itu. Nah, makanya hati-hati ya. Orang bahari itu melajari anak bujur-bujur apik. Kenapa orang bahari tauhidnya kuat-kuat? Tauhid orang bahari kuat-kuat karena mama abahnya ma'ayun tuh kalimat tauhid yang dimasukkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Terus di ayun orang, makanya kuat tauhid orang bahari. Kan kita wayahining guring akan anak lagunya Upin Ipin, Upin dan Ipin inilah dia, kayak itu ya lagunya. Atau lagu yang lain-lain. Kayak apa anak kuat tauhid. Nah, paham dah Cel? Mun hendak mendidik anak tadi, guru ini aja sayup medahkeun. Dah awak tuha nyar medahkeun ka wayah hini. Ada tambahi pulang. Apa susahnya? Tambahi anak kah atau laki biniakan? Nah, kayak itu. Hendak mengamalkan ampun guru tadi jar. Seorang sudah expired nih. Kada kawal lagi dipakai nih, maksudnya kada kawal lagi menghasilkan keturunan.
Ayo cucu kah misalnya kan, atau anak nih pacang becucu, nah cucu nih dididik nang kayak itu. Seorang sudah kada hafal Quran, anak cucu barang hafal Quran. Nah kayak itu kita nih hafal Quran lo untung bener, baca yasin aja berapa kali muhdarun kan aja sampai ke malakutukul belum. Muhdarun taruh saja bukannya malakutukulnya waya apa kada sampai ke malakutukul belum kan. Yasin to tapun tal hendak Quran 30 juz makinnya inyok kepala. Baca kuliah aja banyak nanti puntal pian. Baca kuliah tuh tapun tal la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Bingung sih Den, berapa kali a'bud dan wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Tuhuk sih mencari putar-putar tetap a'bud. A'bud ya a'bud. Mau nanti belakang sambunginya lakum pamai aja. Hanya ingat lakum dinukum waliyadin. Mau nanti belakang berapa kali a'bud kan dia rokok belum jurang. Inya belum juga sembahyang auhinya lakum mamai aja. Nya masbuk datang kata Dudin mau bener jenya berapa kali tapun-tapuntal kan sekelas kuliah aja banyak tapuntal. Wadah kami itu baca sabihis takawad duha pian bujuran toh sabihis lah yo takawad duha kan ada lah konang miripannya di sabihis toh bila salah sambung pian takawad duha. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dzikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa alladhi yasla an-naral kubra ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير لك من الأولى. Layau orang wa abqanya khairul laka minal ula sambungannya. Maka mahayal hambaca terus sidin. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda jasidin nyambung. Iya nanti belakang juga terus. Orang dibujurakan sama imam salah kayak itu. Ya bisa imam tuh ada ingat pian. Ada nang wayah-wayahnya gugup kah sidin banyak pikiran kah lalu kada ingat kayak itu nah. Sama ya penceramah bisa kada ingat juga ampeh nah. Jam 11 kurang sedikit. Nah itu cile caranya tadilah pian hendak jadi anak pian pahafal Quran kayak itu caranya pian. Itu caranya. Jadi wah luar biasa pian bisa anak baik tuh luar biasa. Jadi dibalik lalakian sukses tadi ada peran dua orang wanita. Satu mamanya nang luar biasa benar. Utamanya doa mama itu nang kada kawa dikalahkan. Nang kedua ada peran seorang istri yang luar biasa. Biasa lalakian tuh jatuh bangun pian. Babini pertama nih orang kampung Padaringan. Bini pertama nih ya Padaringan. Bini nomor 2 belum tentu Padaringan. Sebab bini nomor 2 tuh kadang-kadang sudah kita sukses hanya inya datang. Nang manggini kita naik bakayuhut, nah menaiki tangga tuh bini tuha. Makanya bila tabuang Padaringan tuh bahaya pian. Bahaya, tak ngerti juga ka Padaringan buhannya nah. Pabarasan. Ngerti lah pabarasan. Pokoknya bini tuha tuh umpama wadah baras kayak itu nah. Ini barasnya nang berisi terus nih bini tuha. Jatuh laki disemangati lagi oleh bini. Jatuh lagi disemangati lagi. Jatuh lagi disemangati. Sampai laki ini menemukan titik kesuksesan. Gagal bini mendukung, maju lagi laki. Maju terus sampai bini tuh rela bepacul cincin, bepacul gelang, sampai rela cincin kawin bahari itu dijual. Ternyata cincin kawin ini yang berkah. Tuhuk laki berusaha kada mau jadi, sekali dimodalkan pakai duit cincin kawin pas beberkat jadi orang sugih pian. Makanya jar ulama kita
duit mahar itu memiliki padilat dua macam yang luar biasa. Satu, bisa menyembuhkan penyakit. Dua, bisa membuat usaha berkah. Pian bila laki itu bacari pina kada mau jadi-jadi, duit jujuran pian bahari keluarkan unjuk laninya. Dede lagi guru aja duitnya napa lawasnya. Nah makanya nih ulun madahi nih gasan anak pian, gasan cucu pian. Bila orang memberi duit jujuran jangan dihabiskan. Itu orang ditinggal-tinggal sapaleh. Misal orang menjujur anak pian 30 juta, 25 juta pian tukarakan kakak lambo, ranjang, lemari, macam-macam gasaninya berumah tangga. 5 jutanya simpan nih tukarakan ke emas. Jadi kan namun laki berusaha jatuh, nah emas tadi dimodalkan itu berkah pian. 5 juta emas ditukarkan misalnya harga emas 1 juta, 5 gram lumayan. Itu 5 juta mu dimodalkan ke pentol hibak pati pian. Besar kayak itu kayak pak pesawat pintol 5 juta pian bah hibak pati pintol tak. Ayo berkah pian. Banyak orang sukses modalnya melewati keberkahan duit jujuran. Bininya beriakan. Atau pengobatan misalnya, laki ini garing aja, penyakitnya nih aneh, dibawa ke dokter kada mau ampih, ditambahi tetangga kampung kada mau ampih, cobalah ditambahi pakai duit jujuran. Ada nama memaham pas ulun bicara mah kayak ini, dirandam ke guru aja duitnya aja. Jadi duit jujuran tuh dirandam, minum makan kalah ke randaman yang ini. Bapala beda aja ulun. Maksud ulun tuh duit jujuran itu dibelanjakan ke obat, tukarakan ke obat, obatnya dimakankan ke laki, itu maksudnya. Kalau yang tadi kan duit laki nambah cari tukarakan ke obat, minum makan, lain kisahnya. Ini duit jujuran bahari ditukarakan ke obat. Ini pengaruhnya luar biasa pian. Barokah. Kada guru aja sayangnya aja. Cincin kawin dijual, jadi culupakan aja minum makan. Dites saya kalau kau mau, bilangnya mau untung kada lapah jual. Nah kayak itu. Jadi pahamannya apa? Di balik lalakian nang sukses pasti ada dua orang perempuan yang sangat mendukung. Ada ibunya, ada bininya. Nah intinya kesimpulannya, nah ulun sampaikan malam hari ini, marilah sama-sama kita berbakti kepada orang tua kita. Tampulo sidin masih hidup. Kalaupun sidin sudah meninggal dunia, ingat pian kirim terus amalan-amalan pian. Pian kirimi apa? Pian kirimi sedekah, pian kirimi bacaan Quran dan lain-lain sebagainya. Supaya pian ada tetap mangganang lawan kuitan pian. Ada tetap kebaktian yang pian lakukan walaupun mama abah pian sudah meninggal dunia. Ketika pian sudah bisa berbakti kepada mama abah, jamin Allah Ta'ala ridha. Dunia pian bahagia, akhirat pian bahagia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada kita berataan anak-anak yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, kaum muslimin muslimat, juga guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita panjang umur, sehat walafiat. Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita luas rezeki yang halal tanpa susah payah mendapatkannya. Allah Ta'ala jadikan kita berataan mudah segala urusan. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita berataan anak cucu kita juga sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita sabarataan ketika ingin meninggal dunia, mampu lidah kita mengucap kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan almarhumah ibundanya dari Pak Narto yang diselenggarakan acara 100 harinya malam hari ini, mudah-mudahan dosa-dosa beliau Allah Ta'ala ampunkan. Mudah-mudahan derajat beliau Allah tinggikan, Allah masukkan beliau ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan, kekhilapan dan kekeliruan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.